Piancil a lian 36, a neu 1 pan 43. Esau suan le khakte. Hihte pen Esau, Edom suan le khakte ahi hi. Esau in Kanaan numeite zi-in la hi. Hit mi Elon tanu Adah, Hiv mi Zibeon tapa Anah tanu Oholibamah le Nebaioth sanggamnu Ishmael tanu Basemath ahi hi. Adah in Esau tawh Eliphaz nei a, Basemath in Reuel nei hi. Oholibamah in Jeush, Jalam le Korah nei hi. Hihte pen Kanaan gam sunga a neih Esau tapate ahi hi. Tua ciangin Esau in a zite, a tapate, a tanute le ama innkuan sunga mi khempeuh, a bawngte, a ganhingte khempeuh le Kanaan gam sunga a lam a neihsa khempeuh la-in a sanggampa Jacob kiang panin gamdang khatah paikhia hi. Bang hang hiam cihleh tenkhop theih dingin amau neihsate tam lua a, a ganhingte uh hangin tawlkhat a omna uh leitangin amaute vak zo lo hi. Tua ahih ciangin Seir mualtung gamah Esau teng hi. Esau min dang khat pen Edom ahi hi. Hihte pen Seir mualtung gama Edom mite pupi Esau suan le khakte ahi hi. Esau tapate: Esau zi Adah tapa Eliphaz, Esau zi Basemath tapa Reuel ahi hi. Eliphaz tapate: Teman, Omar, Zepho, Gatam le Kenaz ahi hi. Timnah pen Esau tapa Eliphaz zi neu hi a, amah in Eliphaz tawh Amalek nei hi. Hihte pen Esau zi Adah tapate ahi hi. Reuel tapate: Nahath, Zerah, Shammah le Mizzah ahi hi. Hihte pen Esau zi Basemath tapate ahi hi. Esau zi Zibeon tapa Anah tanu Oholibamah tapate: Jeush, Jalam le Korah ahi hi. Esau suante hih bang ahi hi. Esau ta masa Eliphaz tate: Teman, Omar, Zepho, Kenaz, Korah, Gatam le Amalek ahi hi. Hihte pen Edom gam sungah Eliphaz suante hi a, Esau zi Adah sunga piangte ahi hi. Esau tapa Reuel tapate: Nahath, Zerah, Shammah le Mizzah hi a, Edom gam sungah a om Reuel suante ahi hi. Amaute pen Esau zi Basemath sung panin a piangte ahi hi. Esau zi Oholibamah tapate: Jeush, Jalam le Korah ahi hi. Hihte pen Esau zi Anah tanu Oholibamah sung panin a piangte ahi hi. Hihte pen Esau Edom suante hi a, amaute sung pan beh lutangte ahi uh hi. Seir suan le khakte. Tua gama teng Hori mi Seir tapate: Lotan, Shobal, Zibeon, Anah, Dishon, Ezer le Dishan hi a, Edom gam sunga Seir suante ahi Hori mite sung pan beh lutang ahi uh hi. Lotan tapate: Hori le Heman ahi hi. Lotan sanggamnu Timnah ahi hi. Shobal tapate: Alvan, Manahath, Ebal, Shepho le Onam ahi hi. Zibeon tapate: Aiah le Anah ahi hi. Amah pen a pa Zibeon late a cin laitakin gamlakah a sa ciktui a mupa Anah ahi hi. Anah tate: Dishon le Anah tanu Oholibamah ahi hi. Dishon tapate: Hemdan, Eshban, Ithran le Keran ahi hi. Ezer tapate: Bilhan, Zaavan le Akan ahi hi. Dishan tapate: Uz le Aran ahi hi. Hori mite beh lutangte: Lotan, Shobal, Zibeon, Anah, Dishon, Ezer, le Dishan ahi hi. Hihte pen Seir gam sungah amau beh ciatin Hori mite sung pan beh lutang ahi uh hi. Edom kumpite. Hihte pen Israel mite tungah kumpi khat beek in a uk ma-in Edom gam sunga kumpite ahi hi. Beor tapa Bela in Edom gam sung uk a, ama khuapi min Dinhabah ahi hi. Bela si a, Bozrah khuami Zerah tapa Jobab in ama tangin a uk hi. Jobab si a, Teman mite gam mi Husham in ama tangin a uk hi. Husham si a, Moab gam sungah Midian mite a zo Bedad tapa Hadad in ama tangin uk a, ama khuapi min Avith ahi hi. Hadad si a, Masrekah khuami Samlah in ama tangin uk hi. Samlah si a, Euphrates gun gei-a Rehoboth khuami Shaul in ama tangin a uk hi. Shaul si a, Akbor tapa Baal-hanan in ama tangin a uk hi. Akbor tapa Baal-hanan si a, Hadar in ama tangin uk a, ama khuapi min Pau ahi hi. Ama zi min Mehetabel hi a, Mezahab tanu Matred, Matred tanu Mehetabel ahi hi. Amau innkuan le a tenna, amau min tawh kizui-in Esau suan sung pan minamte min Timna, Alvah, Jethet, Oholibamah, Elah, Pinon, Kenaz, Teman, Mibzar, Magdiel le Iram ahi hi. Hihte in amau neih, amau tenna leitang min dingin amau min mah vawh pah uh a, Esau suan Edom mi a kicite ahi uh hi.